Jani kéngkén? Kéngkén. Sing makelo. Wéh. Maksud parade barong mikro. Apa madan kéto? Cenik. Oh. Apa cenik karuan lelima barong itu cenik orang sih. Cenik nu. Né, nah tukang ternak barong né. Coba pikir masih sih. Cekurané panakné makejang. Ternak barong nak ibu apa orang cang matakon ya, yo. Ya, barong ternak gimana? Oh. Bestres nasi. Dan itu. Ngubuh kucit-kucit kena virus. Iya. Ngubuh bangkung-bangkung kena virus, barong ngubuh sing kena virus. Yan ia cocok beternak kéto, yan cai sing cocok nah. Nggih. Apa ternak ci bungut sini ternak ci? Jadi ya, ini leng nih. Wah, apa kerpekan sih, Meng? Nggih. Jen. Dari pertama. Oh. Barong buntut. Barong apa tuh? Barong buntut. Apa barong itu? Sing ikut. Buntut. Oh, sing ikut buntut. Barong buntut ditarikan oleh seorang gadis belia berumur 45 tahun. Apanya belia 45 tahun? Wih. Nah, nu belia dah. Oh, belia ya, modo. Oh. Duta Kabupaten Gianyar, Desa Tengkulak Kaja, Kecamatan Selemadeg Barat. Akan membawakan satu tarian barongkét. Woi. Woi. Man juara, Leng. Juara apa? Juara satu. Dija? Mapang barong di tingkat banjar. Oh, tingkat, ya udah lomba tuh. Wong, ya. Ya, ya, kurang, ya. Bedak. Ini keseniané raga. Pas sing nak lanang, ya, mesti gelang barong, nak istri, sing gelang barong, sih itu, ya. Iya. Terus sing beduran kan, apa-apa sing gangguang bedén, gelang barong. Makanya kan kesiap-kesiap, pas kali ini mau. Yang berpikir. Apa pikir, Ci? Kéngkén ya peteng nih. Oh. Ané muani ngigel barong. Ané luh. Ané luh ngigel barong. Begitu. Pas ngigel barong peteng nih. Mikir. Panakné teko. Oh. Dadi ragdo. Wah. Yané jaga asli Calonarang mini ngidang jumah néné. Hebat. Bo masih ngalan mias dur naké nyon barong. Tukang kendang tunggal. Sing sekenang nyén ngendangan nih. Ada tukang kendang nih. Oh. Nah, kita semut. Ini nak parade keluarga dan. Penggamel iya, ngigel iya gitu, pang sing milehan aku. Iya, ini nak maro kalangan ini. Oh. Ini senawan. Engkén. Bukannya malu nang dua tiban yang tahun lalu, 2 tahun yang lalu dong. Bungut sini duang tiban tahun lalu. Dong, mau? Engkén. Betara yang guru nih milu masolah. Orang macem-macem lagi. Hebat. Macem-macem. Jén tukang kendang nih. Ini malu barongnya besian nih. Coba. Kita sambut dengan nomor. Oh, ini. Anu cenik nih. Dan, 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 dan. Tadi baju kan tepuk cang liwat gitu nih. Sing awang. Hebat. Nih, mau. Engkén. Cenik-cenik ngelalahin nih. Ini gitu. Wuh. Ini ninggal barong. Bener. Apané ngedénan? Apané? Panggul barongé ngedénan. Jadi gitu. Ukuranné ninggal barong. Apané ngedénan? Pangkahné ngedénan. Ay. Fitness. Hebat. Iya, kita sambut. Satu tarian seorang gadis belia umur 45 tahun. Ayu Ratna dan Gali Komang Triana. Ratna dan Gali. Kabupaten Gianyar. Penata tari. Dia penata tari. Oh, dia. Penata tari, yo, penata tabuh. Nyén penata tabuh. Kuang cang di diang gitu ya, dia. Wih, hebat nih. Iya, kita sambut. Barong Ket. Ikut nih, yo, apa? Dan ini pesuangannya, nah, ikutin, nah. Macai macelep kadéna dadi bojog, jadi ini, nyen. Ini dadi celuluk. Ayo, ayo, nenek. Berani. Iya.